Well, qualification run bar yma. Lle dwi'n gorau cap top 80. Dwi'n teimlo'n hyderus ar y track yma. Mynydd yn iawn gobeithio. Nes i jyst do lawr a o'n i way off qualifying. O'n i fatha 6 eiliad off o fatha. Plan oedd mynd adre ar ôl Andorra, ond fatha foi yma e-mailio fi gofyn os o'n i eisiau gwneud fatha yr street race ma'n mynd o, lle ti'n asio lawr y cobbled streets ma flat out. Mae'n invitation only kind of race. So, ond fatha selected few yn y byd ti a wneud o. A mae'r race yn Lisbon yn Portugal. Mae'n cymryd tua 15 awr o sylai fynd o Andorra i Lisbon. Dwi wedi cael lift efo Alex Bond tro yma. A dwi wedi chymlaen i'r action yn y race na. Ie. 15 awr o deithio mewn fan. Hyfryd. Dwi wedi cael Lisbon ac mae'r boi, y Lisbon Downtown boy, wedi rhoi stafell i fi'n hyn mewn posh hotel. A just... Aw! Yn lush. Bach gwahanol i cysgu mewn fan a bita sandwiches ham. Enw fi ar fan, enw fi ar beic yn hyn. Dwi wedi wneud i. Fe oedd yn cael bus yn hyn, nes yn efo licio ogol o fi'n efo, cos dwi'n dreul. Ie, falle chdi sy'n drewi. Wff, bws i chdi dy hun i ganol Lisbon felly. Braf. Am un diwrnod yn unig, mae canol prifddinas Portugal wedi thraws newid mewn i drac beicio mynydd lawr allt. Yn hytrach na mod greigiau a choed, mi fydd y beicwyr yn gorfod brwydro ei ffordd lawr strydoedd cul a llithrig, grisiau, corneli tin a gorfod neidio dros nifer o wahanol bethau gan gynnwys car. Gan ddechrau o Gastell San Jorge, hon yw ras y Lisboa Downtown. Dyma ni, sy'n nesaf. Nes i gyfnod cautious yn eilla fydd, ond dwi'n bothered rili hwnnw. Mae fatha, mae rhywbeth dwi rioed yn neud o blaen, dwi rioed yn rasio strydoedd nhw'ma o blaen. Nes i nocio camera photographer neu rhyw flash yn rhywbeth ar y ffordd. So, ond nes i gweld o, nes i bach o sgwili allan y gorna yma. A nes i gweld y lens ma'n rhywbeth neu rhyw, dwi'n mo beth o, nes i dim o rhywbeth yn mynd bwff off coes fi. So, rhaid wedi costio tua 2,000 i lens newydd rhyw camera ma'n ond. Ond iawn, mae'n cool, just experience gwahanol. Da iawn, wedi gorffen yn safle 28. Dim ond 37 beiciwr sydd wedi cael gwahoddiad i gystadlu yn ras stryd fwyaf y byd. Pwy fydd brenin y ras eleni? Wel, y person sydd wedi ennill hi bob blwyddyn dros yr 8 mlynedd dwythaf. Steve Peat wrth gwrs, gyda Mick Hanna yn ail a Greg Minar yn drydydd. Croeso i'r Alban! Buttery smooth. Dwi'n meddwl mae'r gem yma di fi anol.